Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami ya Allah berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, rahmatilah orang-orang yang telah meninggal dunia di antara ahli keluarga kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-30 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab. Dan insya Allah ia adalah perjumpaan kita yang terakhir untuk mengupas ayat-ayat dari surah Al-Ahzab. Dan Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepada kita kemudahan, Allah telah memberikan kepada kita taufik untuk kita bersama-sama istiqamah mempelajari surah yang mulia ini sehingga ke penghujungnya. Tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majelis ilmu ini adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu ini. Juga seperti biasa, dalam majelis ilmu ini ianya terbuka kepada apa-apa soalan. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya dengan membuka mikrofon tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Soalan juga boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini. Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah. Surah ini dinamakan sebagai Surah Al-Ahzab ikut kepada satu kisah yang Allah sebutkan di dalam surah ini, satu peristiwa yang terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu peristiwa penting dalam sejarah umat Islam di mana orang-orang Yahudi berhasil menghimpunkan orang-orang Arab untuk memerangi umat Islam, untuk memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala selamatkan Rasulullah, Allah selamatkan orang-orang yang beriman, Allah memberikan kemenangan kepada agama Allah Subhanahu wa taala selepas Rasulullah dan para sahabat berjuang untuk mempertahankan Madinah. Surah Al-Ahzab boleh kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah Subhanahu wa taala, tunduk pada ketetapan Allah, maksudnya tunduk kepada qada dan qadar Allah. Berserah diri kepada syariat Allah maksudnya tunduk kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara syariat yang mesti kita ikuti
Di antara aturan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita yang kita mesti tunduk kepadanya adalah memegang amanah, adalah menjalankan amanah, adalah menunaikan amanah. Dan ini adalah pembahasan yang berkaitan dengan penghujung ataupun akhir dari surah Al-Ahzab yang menjadi pembahasan utama di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Pada ayat-ayat terakhir, yaitu ayat yang ke-72 dan ayat yang ke-73, Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang amanah yang dipikul oleh manusia. Yang kerana amanah tersebut, Allah Subhanahu wa taala akan membezakan tiga golongan manusia. Ada orang-orang yang beriman, yaitu orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti dalam keadaan beriman dan dalam keadaan menunaikan amanah yang Allah Subhanahu wa taala bebankan kepadanya. Dan juga ada golongan orang-orang munafik yang seakan-akan di dunia mereka menzahirkan bahawa mereka adalah masuk dalam golongan orang-orang yang menunaikan amanah. Tapi hakikatnya orang-orang munafik adalah orang-orang yang paling pertama melanggar amanah yang Allah Subhanahu wa taala bebankan kepada mereka. Dan golongan yang ketiga adalah golongan orang-orang yang tidak beriman, golongan orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala yang secara terbuka, yang secara zahir, yang secara terang mendustakan Allah Subhanahu wa taala, mengingkari amanah yang Allah Subhanahu wa taala titahkan kepada mereka. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman dan boleh kita tengok pada ayat yang pertama iaitu ayat yang ke-72. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Inna, sesungguhnya kami. Perkataan kami di dalam Al-Quran seperti yang sering kita kupas, seringkali digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Inna, sesungguhnya kami, dan kami yang dimaksud di sini adalah Allah Subhanahu wa taala kerana perkataan kami, ungkapan kami di dalam bahasa Arab dahulu, dalam bahasa Arab klasik dahulu, ianya digunakan untuk maksud pengagungan. Inna aradnal amanah. Sesungguhnya kami telah kemukakan tanggungjawab amanah ala samawati wal ardi wal jibal, kepada langit, bumi serta gunung ganang untuk mereka memikulnya. Allah Subhanahu wa taala tawarkan kepada langit, Allah tawarkan kepada bumi, Allah tawarkan kepada gunung ganang untuk mereka memikul amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Fa'abaina ayyahmilnaha. Maka mereka semua enggan untuk memikulnya. Wa ashfaqna minha. Dan mereka semua bimbang, tidak dapat menyempurnakan apa yang Allah Subhanahu wa taala amanahkan kepada mereka. Amanah adalah tanggungjawab yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada seseorang, kepada sesuatu untuk ditunaikan. Amanah adalah memberikan kepercayaan kepada seseorang, kepada sesuatu untuk menunaikan apa yang disuruh, untuk menunaikan apa yang diperintahkan. Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah meriwayatkan daripada Al-Aufi, salah seorang tokoh ulama tabi'in, meriwayatkan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, di mana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas adalah di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling luas ilmu yang diriwayatkan darinya berkaitan dengan tafsir ayat-ayat Al-Quran. Ini kerana Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, dia hidup pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, belajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga belajar kepada banyak sahabat-sahabat lain, dan pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia di antara sahabat yang muda
Sehingga masa tua dia selepas kematian Rasulullah SAW lebih panjang dibandingkan dengan kebanyakan sahabat yang lain. Sebagai contoh misalnya, sahabat Nabi SAW Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, yang kita semua akui bahwa ilmu sahabat yang paling luas adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Tapi kenapa riwayat-riwayat daripada riwayat-riwayat daripada Abdullah bin Abbas lebih banyak yang dihimpunkan oleh para ulama berkaitan dengan tafsir dibandingkan dengan apa yang direkodkan, apa yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi yang paling luas ilmunya, yaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Jawabannya mudah, kerana Abdullah bin Abbas hidup lebih lama selepas kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibandingkan dengan sahabat baginda Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Berpuluh-puluh tahun selepas kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abbas hidup, sehingga banyak perkara yang dia boleh kongsikan kepada umat Islam, banyak ilmu yang boleh dia ajarkan kepada generasi tabi'in, sehingga luas apa yang diriwayatkan oleh para ulama daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abbas berbandingkan dengan Abu Bakar yang hanya hidup 2 tahun selepas kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada tempoh masa 2 tahun itu pun Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an disibukkan untuk memimpin umat Islam mentadbir urusan kaum muslimin. Kerananya dalam kitab tafsir Ibnu Katsir akan lebih banyak kita jumpai riwayat-riwayat daripada Ibnu Abbas berbandingkan dengan riwayat-riwayat dari sahabat-sahabat Nabi yang lain yang kita tahu hakikat ilmu mereka boleh jadi lebih luas dibandingkan dengan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Al-Aufi meriwayatkan daripada Ibnu Abbas, yang dimaksud dengan amanah adalah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu maksud dari ketaatan menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, meninggalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. Ini maksud dari amanah yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Dan satu perkataan dalam Al-Quran terkadang diriwayatkan dari sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas dengan beberapa perincian yang berbeza, dengan beberapa maksud yang berlainan, yang menunjukkan keluasan ilmu yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW ini. Kemudian Al-Aufi menyebutkan riwayat dari Abdullah bin Abbas, dan ia telah ditawarkan kepada langit, bumi, gunung ganang sebelum ditawarkan kepada Adam. Tetapi mereka tidak mampu untuk memikulnya. Apa yang diriwayatkan oleh Al-Aufi daripada Ibnu Abbas, ini adalah perincian dari apa yang tadi kita baca di dalam ayat yang ke-72 ini. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Adam, "Sesungguhnya aku telah menawarkan amanah kepada langit, bumi, dan gunung ganang, tetapi mereka tidak mampu untuk memikulnya. Adakah engkau sanggup untuk memikulnya? Adakah engkau, wahai Adam, adakah engkau, wahai manusia, sanggup untuk memikul amanah yang aku akan berikan?" Adam bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Wahai Tuhanku, apakah yang terkandung di dalam amanah tersebut?" Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Jika engkau berbuat baik, engkau akan mendapatkan ganjaran pahala. Jika engkau berbuat buruk, engkau akan dihukum." Dari apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada Adam, boleh jadi Adam sebagai seorang manusia tengok kepada ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan, balasan pahala dan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan jika dia mampu menunaikan amanah yang akan dipikulkan kepadanya. Meskipun ada sesuatu yang manusia terkadang tidak melihatnya, yaitu jika kita tidak tunaikan amanah tersebut,
maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan hukuman kepada kita. Selalu kita melihat kepada bahagian yang baik dari sesuatu dan terkadang kita menutup sebelah mata daripada tanggung jawab yang berat ke atas perkara-perkara itu. Dan ini ada dalam banyak perkara di dalam kehidupan kita. Orang nak berumah tangga, maka dia akan melihat kepada sisi-sisi kebaikan pada kehidupan berumah tangga. Terkadang dia lupa bahwa di dalam rumah tangga ada banyak tanggung jawab yang berat yang mesti dia pikul, yang apabila dia tidak tunaikan, tentu tanggung jawabnya di akhirat adalah sesuatu yang sangat berat. Sehingga Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an sifatkan hubungan perkahwinan sebagai mitsaqan ghalidha, sebagai satu ikatan perjanjian yang kuat, ikatan perjanjian yang berat, ikatan perjanjian yang tegas. Maka ada menerimanya, ada menerima untuk memikul amanah tersebut, dan itulah yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di akhir ayat yang ke-72 ini, wa hamalahal insan, dan pada ketika itu manusia, itu Adam, dengan persediaan yang ada padanya sanggup untuk memikulnya. Innahu kana zaluman jahula, sesungguhnya manusia. Sifat utama dari manusia, innahu kana zaluman, banyak melakukan perbuatan zalim. Jahula, dan banyak kejahilan. Zalum adalah sirah mubalaghah dari perkataan zalim. Zalum artinya orang yang banyak melakukan kezaliman, orang yang melakukan orang yang boleh jadi suka untuk melakukan kezaliman, dan jahul juga menunjukkan orang yang suka melakukan kejahilan, orang yang zahir padanya sifat kejahilan. Al-Imam Ibn Katsir kemudian meriwayatkan dari riwayat yang lain dari Ali bin Abi Thalhah, meriwayatkan juga daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas, yang menunjukkan kepada kita tadi bahwa keluasan ilmu sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas, sehingga dalam banyak perkara di dalam Al-Quran kita boleh jumpai banyaknya perincian tentang makna perkataan-perkataan tertentu di dalam Al-Quran, dan semua itu diriwayatkan daripada satu orang yang sama, yaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Ali bin Abi Thalhah meriwayatkan daripada Ibnu Abbas, amanah itu adalah kewajipan-kewajipan di dalam agama. Riwayat yang pertama tadi, maksud dari amanah adalah ketaatan kepada Allah. Maksud yang kedua daripada amanah adalah kewajipan-kewajipan di dalam agama. Perkara-perkara yang Allah wajibkan di dalam agama ke atas hamba-hambanya. Kemudian diriwayatkan dari Mujahid, Sa'id bin Jubair, Ad-Dhahak, Al-Hasan Al-Basri. Ini adalah beberapa nama di antara tokoh ulama-ulama tabi'in, murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW, dan sebahagian besar dari mereka adalah murid daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dan banyak lagi tokoh-tokoh dari ulama tabi'in yang mengatakan bahwa amanah itu adalah kewajipan-kewajipan dari agama. Maknanya, apa yang diriwayatkan daripada guru mereka, yaitu sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas, juga diriwayatkan daripada murid-muridnya, yaitu Sa'id bin Jubair, Mujahid, Ad-Dhahak, Al-Hasan, Al-Basri, dan ramai lagi tokoh-tokoh ulama tabi'in yang lain. Sebahagian ulama yang lain mengatakan amanah adalah ketaatan, sama seperti riwayat pertama dari Abdullah bin Abbas tadi. Qatadah berkata, amanah adalah agama, amanah adalah kewajiban, amanah adalah batas-batas hukum. Al-Imam Malik pula meriwayatkan daripada Zaid bin Aslam, amanah itu ada 3. Solat, puasa,
dan mandi junub. Sekejap, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Malik yang dimaksud di sini adalah Malik bin Anas, salah seorang tokoh ulama hadis, salah seorang tokoh ulama terkemuka di Madinah, meriwayatkan daripada salah seorang tokoh ulama di Madinah yang bernama Zaid bin Aslam, mengatakan bahwa amanah itu ada tiga: solat, puasa, dan mandi junub. Apa yang disebutkan oleh Zaid bin Aslam berkaitan dengan maksud amanah ini yang disebutkan oleh Zaid bin Aslam, yang tentang maksud dari amanah ini adalah bukan amanah yang disebutkan di dalam ayat ini, tapi dia menceritakan tentang maksud dari perkataan amanah secara umum, contoh dari bentuk amanah dalam kehidupan kita sehari-hari. Kenapa kita katakan bahwa amanah yang dimaksud di dalam ayat yang tengah kita kupas tadi, di dalam ayat yang tengah kita baca, ianya tidak bermaksud tiga perkara ini sahaja. Kenapa? Karena dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala dah sebutkan bahwa Allah menawarkan amanah tersebut untuk ditunaikan oleh langit, untuk ditunaikan oleh bumi, untuk ditunaikan oleh gunung ganang. Dan tentunya tiga perkara ini bukan amalan yang boleh dilakukan oleh langit, bukan amalan yang boleh dilakukan oleh bumi, bukan amalan yang dilakukan oleh gunung ganang, tapi ia adalah di antara perkara-perkara kewajiban di dalam agama dan batas-batas hukum hakam. Kenapa Zaid bin Aslam menyebutkan tiga perkara ini? Dia menyebut Dia menyebutkan tiga perkara ini kerana dia memandang ini adalah tiga perkara di antara amanah besar yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan ke atas hambanya. Yang pertama dia sebutkan adalah solat. Kita semua tahu pada semua keadaan, pada apa jua keadaan, kita tengah duduk di rumah, kita tengah bermusafir, kita diwajibkan untuk mendirikan solat. Sehingga tepat apa yang dikatakan oleh Zaid bin Aslam, solat adalah bahagian dari amanah yang Allah Subhanahu wa taala bebankan ke atas kita untuk kita tunaikan. Kerana solat boleh jadi diwajibkan ke atas seseorang ketika seseorang berada dalam keadaan yang sangat susah. Dalam keadaan sakit pun orang diwajibkan untuk mendirikan solat. Dalam keadaan bermusafir pun, dalam keadaan dia tidak menjumpai air untuk berwudu, kewajiban solat tidak gugur ke atasnya. Kemudian Zaid bin Aslam menyebutkan contoh yang kedua adalah puasa. Macam mana puasa boleh dijadikan sebagai contoh tentang amanah. Mudah untuk kita memahaminya. Orang yang berpuasa tidak selalu berada bersama dengan orang lain. Terkadang orang yang tengah berpuasa duduk seorang diri, duduk di tempat di mana tiada sesiapa pun manusia yang melihat dia. Tapi kerana dia tahu bahwa memelihara diri daripada makan dan minum adalah perintah Allah, meskipun tiada sesiapa manusia yang melihatnya, dia akan tahu bahwa ia adalah tanggungjawab yang Allah bebankan kepadanya. Maka dia akan tetap berpuasa meskipun dia berada di tempat yang orang lain tidak melihatnya. Kemudian yang ketiga, kenapa Zaid bin Aslam sebutkan mandi junub misalnya sebagai salah satu dari contoh amanah yang Allah Subhanahu wa taala bebankan ke atas hambanya. Amanah yang Allah pikulkan ke atas hambanya. Sebab kita tahu ia adalah satu perkara yang rahasia antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Tiada sesiapa yang manusia yang tahu dan boleh membezakan mana keadaan orang yang telah mandi daripada hadas besar dan mana orang yang orang yang tidak berada dalam keadaan mandi hadas besar. Orang yang melakukan hubungan suami istri ataupun orang yang mimpi kemudian berada dalam keadaan junub, dia mandi ataupun dia tidak mandi,
orang di luar sana tak akan tahu, tak dapat membezakan mana satu manusia yang berada dalam keadaan junub, mana satu manusia yang telah mandi, yang telah berada dalam keadaan suci. Kerana ia adalah sesuatu yang tak dapat, tak mudah untuk dikesan oleh orang lain. Tapi suami istri mungkin boleh tahu jika pasangannya belum lagi mandi. Boleh boleh tahu sebab duduk di satu tempat yang sama. Tapi orang yang di luar sana tak akan ada sesiapa yang mengesan dan mengetahuinya. Bahkan pernah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Umar bin Khattab radhiyallahu an, khalifah. Umar bin Khattab radhiyallahu an, khalifah. Umar pernah memimpin solat subuh, menjadi imam dalam keadaan junub, belum lagi mandi. Umar bin Khattab radhiyallahu an pernah memimpin solat subuh berjamaah, menjadi imam dalam keadaan junub, dalam keadaan belum mandi junub, dan tiada sesiapa pun di antara para sahabat yang sedar akan perkara itu, tiada sesiapa pun yang tahu, bahkan Umar sendiri tak tahu. Umar sendiri tak tahu, sehinggalah lepas solat Umar balik ke rumah, dan kemudian ketika tengok pada kain yang dia pakai, dia nampak ada, ada kesan air mani yang menunjukkan bahwa dia tengah berada dalam keadaan junub dan dia tidak lagi mandi hadas besar. Apa yang dilakukan oleh Umar, kemudian Umar segera mandi dan segera mengulang balik solat subuh tersebut. Kerana dia tahu sekarang dengan sedar bahwa solat subuh tadi yang aku tunaikan dalam keadaan aku belum lagi mandi hadas besar, aku belum lagi mandi junub, aku tadi solat dalam keadaan junub. Adapun para sahabat yang lain yang solat di belakang Umar bin Khattab radhiyallahu an, mereka tahu mereka solat dalam keadaan sah, mereka tahu bahwa mereka solat dalam keadaan betul, maka solat mereka tidak ulang. Yang mengulang solat pada pagi hari itu adalah Umar bin Khattab radhiyallahu an. Maknanya Zaid bin Aslam Zaid bin Aslam memberikan itu sebagai satu contoh kerana ia adalah satu amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita tunaikan meskipun orang tidak akan mengesannya. Orang tidak akan mengetahuinya. Orang tidak akan boleh membezakan adakah kita berada dalam keadaan berhadas ataupun kita tidak berada dalam keadaan berhadas. Contoh, kita pergi ke masjid, solat di belakang imam. Siapa di antara kita yang tahu imam solat dalam keadaan dah ambil air wudhu atau belum? Siapa di antara kita yang tahu dan pasti tahu bahwa imam solat dalam keadaan telah mandi hadas besar? Tiada sesiapa yang pun tahu. Yang kita yakin adalah imam adalah orang yang amanah. Dah mesti dia amanah. Dah mesti dia tunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan ke atasnya. Kita berbaik sangka pada keadaan seperti itu. Hakikatnya semua itu adalah amanah-amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala bebankan kepada kita, yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita tunaikan. Dari banyak contoh-contoh dan maksud dari perkataan amanah, mana satu yang betul, mana satu yang tepat untuk kita jadikan sebagai kefahaman Al-Imam Ibn Katsir terhadap maksud dari amanah di dalam ayat ini. Beliau mengatakan, semua pandangan-pandangan yang diriwayatkan tadi, pandangan yang diriwayatkan dari sahabat Nabi Abdullah bin Abbas, pandangan yang diriwayatkan daripada tokoh-tokoh ulama tabi'in, Mujahid, Sa'id bin Jubair, Ad-Dhahhak, Al-Hasan, Al-Basri, Zaid bin Aslam, semua pandangan-pandangan tersebut mengikut kepada kesimpulan Al-Imam Ibn Katsir adalah pandangan yang tidak bercanggah. Bahkan pandangan-pandangan tersebut saling melengkapi dan merujuk semua kepada taklif. Artinya Imam Ibn Katsir tafsirkan perkataan
amanah dengan maksud taklif, yaitu tanggung jawab di dalam syariat, tanggung jawab di dalam agama. Tanggung jawab untuk menunaikan agama, menjalankan agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Dan ini di antara maksud utama, tema utama dari surah Al-Ahzab yang tadi ataupun sejak pertemuan kita yang pertama sehingga perjumpaan kita yang ke-30 selalu kita ulang bahwa tema utama dari surah Al-Ahzab adalah tunduk, patuh, berserah diri kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan juga kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Di akhir ayat, di akhir pembahasan surah Al-Ahzab, di akhir-akhir ayat Allah Subhanahu wa taala menegaskan kembali apa yang kita yakin sebagai tema utama dari surah Al-Ahzab. Taklif, yaitu tanggung jawab di dalam agama, tanggung jawab di dalam syariat, yaitu kita terima, kita tunduk, kita patuh kepada perintah dan larangan sesuai dengan syarat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Jika kita tunaikan, jika kita laksanakan, kita akan diberikan ganjaran, pahala, balasan kebaikan. Jika ditinggalkan, maka Allah akan sediakan hukuman, maka manusia menerimanya. Manusia menerima amanah tersebut dalam keadaan diri kita manusia sebagai insan yang lemah, dalam keadaan diri kita manusia sebagai insan yang jahil, banyak benda yang kita tak tahu, dalam keadaan kita manusia sebagai hamba yang zalim, banyak melanggar apa yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan, melainkan orang-orang yang diberikan taufik oleh Allah, orang-orang yang diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memikul dengan sempurna amanah-amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Dan kepada Allah lah tempat kita meminta pertolongan. Wallahul musta'an. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian di dalam kitab tafsirnya sebagaimana pada nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan menyebutkan beberapa hadis tentang kepentingan memelihara amanah. Dari beberapa hadis yang sebutkan di situ, saya pilih riwayat ini untuk kita baca bersama. Riwayat-riwayat yang lain, tuan-tuan dan puan-puan boleh baca pada nota yang telah saya kongsikan. Salah satu riwayat yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah apa yang diriwayatkan oleh Imamul Mufassirin yaitu Ibnu Jarir, Muhammad Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullahu taala meriwayatkan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Darda bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khamsun, ada 5 perkara. Man jaa bihinna yaumal qiyamati ma'a iman, dakhalal jannah." Ada 5 perkara sesiapa yang datang membawa 5 perkara ini pada hari kiamat dalam keadaan beriman, maka dia mesti akan masuk ke dalam syurga. Perkara pertama dari 5 tersebut adalah menjaga solat. Man hafaza ala salawatil khams. Sesiapa yang memelihara solat 5 waktu. Ala wudu'ihinna. Dengan wudu yang betul. Wa ruku'ihinna. Ruku' yang betul. Wa sujudihinna. Sujud yang betul. Wa mawaqitihinna. Dan juga waktu-waktunya. Kerana ada orang yang solat tapi tak ikut waktu yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Solat ikut waktu sendiri. Ini di antara amalan yang tak betul. Amalan yang tak betul di antara bentuk amalan yang tak betul adalah kita pandai-pandai buat waktu solat sendiri padahal waktu solat telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang tidak solat zuhur, tidak solat asar pada waktunya. Semua solat zuhur, asar, maghrib, isya ditunaikan pada waktu isya lepas balik ke rumah hanya dengan alasan sebab di pejabat tak ada surau. Hanya kerana alasan itu dia berani mengubah sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan. Sesiapa yang salat dengan memelihara wudunya, sempurnakan ruku, sujud dan waktu-waktunya,
Wa a'ta zakah min malihi tayyiban nafsi biha, dan menunaikan zakat dengan uh, menunaikan zakat dari hartanya dalam keadaan hati yang rela. Wa kana yaqul, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan, wa imullahi la yaf'alu dzalika illa mu'min. Demi Allah, orang-orang yang melakukan perkara itu adalah orang-orang yang beriman. Wa addal amanah, kemudian menunaikan amanah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, demi Allah tiada yang melakukan semua perkara itu melainkan orang yang beriman. Salat dengan menyempurnakan wudhunya, rukuknya, sujudnya, waktu-waktunya, menunaikan zakat dan menunaikan amanah. Kemudian pada ayat yang ke-73 Allah Subhanahu wa taala berfirman, liyu'adziballahu al-munafiqina wal munafiqat. Selepas Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia amanah yang manusia wajib untuk menunaikannya, nyatalah orang-orang yang tidak menunaikan amanah. Dan golongan pertama yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang tidak menunaikan amanah, yang karena pelanggaran amanah tersebut mereka akan diazab, disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang munafik, sama ada lelaki ataupun perempuan. Liyu'adziballahu al-munafiqina wal munafiqat. Akibatnya, karena pelanggaran amanah yang mereka lakukan, Allah akan mengazab siksa orang-orang lelaki dari kalangan kaum munafikin serta orang-orang perempuan yang munafik. Maksudnya, Allah Subhanahu wa taala pikulkan amanah itu. Allah Subhanahu wa taala pikulkan tanggung jawab agama tersebut kepada anak Adam, sehingga dengan amanah yang Allah berikan itu akan nyata, akan nampak, akan zahir siapa golongan orang-orang yang layak untuk mendapatkan azab Allah, yaitu orang-orang munafik, lelaki dan perempuan, mereka yang menzahirkan diri, berpura-pura seakan-akan mereka adalah orang yang paling menunaikan amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Mereka menzahirkan keimanan karena takut kepada orang yang beriman, tetapi yang tersembunyi di dalam dada mereka, di dalam hati mereka adalah kekufuran karena jalan mereka mengikuti jalan orang-orang yang kafir. Wal musyrikin wal musyrikat. Juga Allah Subhanahu wa taala akan mengazab orang-orang musyrik dari kalangan kaum lelaki dan orang-orang musyrik dari kalangan kaum perempuan, yaitu mereka yang secara terang, secara nyata, secara zahir dan batinnya adalah menyekutukan Allah, syirik kepada Allah, dan menentang para rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Wa yatubullahu 'alal mu'minina wal mu'minat. Dan karena amanah tersebut, Allah Subhanahu wa taala menyatakan akan menerima taubat orang-orang yang beriman dari golongan lelaki dan orang-orang yang beriman dari kalangan kaum perempuan. Amanah yang Allah Subhanahu wa taala bebankan ke atas manusia adalah amanah yang besar. Boleh jadi ada kesilapan dilakukan oleh orang yang beriman, tapi Allah nyatakan Allah bersedia untuk memberikan ampunan, Allah bersedia untuk memberikan taubat kepada orang-orang yang beriman. Mereka yang beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikat, beriman kepada rasul-rasulnya, serta mereka orang-orang yang taat kepada Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Dan sememangnya Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Dan ini adalah bahagian akhir dari surah Al-Ahzab sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir, akhir tafsir surah Al-Ahzab, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan berakhirnya ayat ini maka berakhirlah tafsir ayat dan hikmah dari surah Al-Ahzab. Semoga dari 30 pertemuan ini
ada pengajaran, ada hikmah, ada kebaikan yang kita dapatkan. Semoga dari majlis-majlis ilmu ini ada kebaikan yang ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sesuatu yang boleh kita banggakan di hari kiamat nanti. Di antara amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang telah memiliki ilmu adalah untuk mengamalkan ilmu yang telah Allah ajarkan kepadanya. Di antara amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang yang memiliki ilmu adalah untuk menyebarkan ilmu-ilmu yang baik yang telah dia ketahui kepada orang lain. Dan itulah satu-satunya cara untuk kita mengekalkan petunjuk yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika Rasulullah tidak sebarkan, kebaikan-kebaikan tersebut tidak akan sampai kepada kita. Jika Rasulullah sebarkan kepada para sahabat, lalu para sahabat tidak sebarkan, maka semua kebaikan tersebut tidak akan sampai kepada kita. Jika para sahabat sebarkan kebaikan itu, lalu generasi tabi'in diam, sembunyikan kebenaran-kebenaran itu, maka tiada satupun kebaikan-kebaikan tersebut akan sampai kepada kita. Demikian juga ketika semua ilmu kebaikan petunjuk itu telah Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita, maka boleh jadi generasi selepas kita tidak akan mendapatkan kebaikan itu jika kita tidak sebarkan, jika kita tidak kongsikan kebaikan. Semoga ini bahagian dari usaha kita untuk mengekalkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala pada diri kita, pada generasi selepas kita. Karena apa yang kita pelajari ini bukan sahaja akan disaksikan oleh diri kita, tapi kita berharap agar ia menjadi satu kebaikan yang jariah, yang sentiasa mengalir. Mengalir kebaikannya bagi kita meskipun kita telah tiada. Maka terima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa memberikan sokongan kepada majlis ilmu ini dengan hadir dan istiqamah untuk bersama-sama kita mempelajari warisan ilmu yang dikongsikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, dan juga kita ucapkan terima kasih jazakumullahu khairan kepada pihak-pihak yang telah memberikan tajaan untuk majlis-majlis ilmu ini. Dan sebelum kita tutup, seperti biasa, dari apa yang tadi kita kupas, ada beberapa pengajaran utama. Pengajaran yang pertama adalah amanah adalah tanggung jawab syariat yang sangat berat. Segala perkara yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada kita itu adalah amanah. Amanah untuk kita amalkan, amanah untuk kita sebarkan. Ia bukan sekadar tugas, tapi ujian yang akan menentukan siapa yang layak untuk mendapatkan ganjaran kebaikan dan sesiapa orang-orang yang patut untuk mendapatkan balasan hukuman. Pengajaran yang kedua, amanah merangkumi seluruh kewajiban di dalam agama. Amanah bukan sahaja harta yang orang titipkan kepada kita, bukan saja harta yang orang amanahkan kepada kita, tetapi amanah ada pada ibadah, amanah ada pada akhlak, atau umumnya amanah adalah tanggung jawab di dalam syariat untuk kita tunaikan dan untuk kita sebarkan kepada orang lain. Hadani Allah wa iyyakum ajmain, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, dan seperti yang tadi kita sebutkan, ini adalah pertemuan kita yang terakhir, genap 30 pertemuan untuk kita menghatamkan bersama surah Al-Ahzab yang bilangan ayatnya adalah 73. Dalam majlis ilmu yang akan datang, insya Allah kita akan cari satu surah baru untuk kita pelajari bersama, satu surah baru untuk kita kupas dan ambil hikmah-hikmah dan pengajaran-pengajaran di dalamnya yang berkaitan dengan kehidupan kita untuk memantapkan keimanan kita, untuk mempercantik ibadah dan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah.
Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami. Ya Allah, berkatilah usaha kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapak kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, himpunkanlah kami di dunia bersama dengan orang-orang yang baik. Ya Allah, himpunkanlah kami di akhirat bersama dengan hamba-hambamu yang saleh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan, Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima Jazakallah kasih, khairan. Tuan. Syukran, Ustaz. Syukran, jazakumullah khairan.